Baiklah, selanjutnya kita akan tambahkan tombol dan input text untuk kedua belah penampang. Untuk penampang sebelah kiri, sebelumnya kita akan tambahkan sebuah layar baru untuk menyimpan tombol dan input text tadi. Kita beri nama tombol dan input text. Oke, kemudian selanjutnya kita tambahkan sebuah input text. Klik, kemudian kita ganti menjadi input text. Kita beri nama, itu adalah gaya 1. Ya, kemudian dia Verdana 12, hitam, rata kanan, normal, single line, kemudian show border around text dengan nama variable adalah F1 dalam huruf besar. Saya tekan enter. Ya, coba kita perpanjang. Ya, selanjutnya kita tambahkan sebuah text, static text. Ya, Verdana 12 hitam dan seterusnya tanpa border. Bertuliskan gaya ke bawah dalam kurung F1 sama dengan. Oke, kita posisikan sejajar dengan tadi. Ya, selanjutnya kita tambahkan dua buah tombol. Kita ambil dari window common libraries button. Kita pilih dua buah tombol, buka folder play background dip, kemudian kita tambahkan play dan back. Oke, ya, kita coba pastikan sejajar. Kemudian kita duplikasi teks ini, kita beri nama simulasikan. Oke, kemudian kita gandakan lagi. Tulisan reset. Ya,